Хадубехунги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хъвадулев: «ФагӀкъилу, айюгьаннас, ле гӀадамал, нужеда бичӀчӀайила къавли, дир рай. Фаинни къад баллагъту, жинца нужехъе щвезабуна, ва къад таракту фикум, жинца нужелъги тана, ма гьеб жо, лан тадиллу баъдагьу ин игӀтасамтум бигьи, нужеца гьеб ккунани нуж къусизе гьечӀо гьелдаса хадуб, китабуллагьи ва суннату расулигьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул каламги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннатги». Ванисан цо-цоязда ккезе бегьула: «Вогь, бихьулищха КӀикӀунисев Аллагьасул каламги суннатги? Машаллагь!» Гурищха, Аллагьасул каламги гъов аварагасул хӀадисги лъица баян гьабизе бугеб, школадаго химиялъул учителасе? Яги физикаялъул учителасе, яги алгебраялъул учителасе, яги цо арабский-русский словарги босун цо-цо кӀи-кӀиха рагӀи биша-кӀишараб, ха цо хӀелкил мазгьабалда, гӀанкӀуда мазгьабалда мугъ бищулев киниги доб биш-бишицайи? Лъица гъоб? Агьлуялъ. Гьелъ гурищ абун бугеб: «Фасъалу агьла зикри», Къуръаналъул агьлуялда цӀехе, «ин кунтум ла тагӀламун». Гьелъ ал-Имаму ШафигӀиясул учитель ккула Муслим ибн Халид аз-Занжи. Муслим ибн Халид Занжиясул учитель ккулан Ибну ГӀаббас, мутаржимул Къуръан, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жиндие цӀар кьурав, ва Ибну ГӀаббасил учитель ккулан малъарав МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул учитель ккулан Жибрил гӀалайгьиссалам, Жибрил гӀалайгьиссаламги вуго Аллагьас вахӀюги босун ракьалда витӀарав. Дун ШафигӀиясда нахъищ вилълъинев, яги гьанибехун переводги цӀалун, мамаша муху бирин абун, тӀутӀ нахъе бусейин абизе кӀалъалев гьавсда нахъищ вилълъинев? Лъида нахъ вилълъиневар? ГьедагӀан гьаги чи вукӀизе бегьулар. Агьлу къварагӀула жиб-жиб жоялъе жаниб. Нус хъатиниб кквезе букьарасда кӀула, чехь бихъизеги букьарасда кӀула, амма хирурглъиялъе агьлу вукӀизе ккула. Ккеларищха? Хирурглъиялъе агьлу вукӀизе ккула. Гьеб тухтерзабазул киниги, хирургазул киниги, жиб-жиб гӀелмуялъул агьлуялъулги букӀула, гьанибехун гьалъул санад къуватаб, гьанибехун гьалъул санад загӀипаб, гьанибехун гӀемерал санадал ругел загӀипаб бугониги гьаб къуватаб, гьаб ханалъул мисалалда гӀиси-гӀисинал куназ ахиралда жиб лъугьараб цӀаниги тӀун бажаруларедухъан гурищха? Гьеб буго, цо-цояв лъула хӀадисун загӀип буха, вацеб. Гьа, щибха абилеб? Гьаб гурделги кунал руго гӀиси-гӀисинал гӀемерал данде къарамахалъ лъикӀаб бицатаб квар бачӀула гьаб цоялдаса къунчӀеб гури бугеб. КӀудияв цингиха ижтигьадалъ имам гӀадинан компьютералдасан гуглияле кьезе кьун лъалеб батула гъосдаги гъоб. ГӀараб мацӀ лъалев гьечӀониги. Интернеталдасан цо-цоял лъугьула гаргадизе, гӀемерал Къуръан хӀадисал лъалелъ валлагь ккола гьав щиб Азгьаралда цӀаларав дев вуго абун, цо гӀарабалъ хъван жо битӀараб мацӀ данде бачӀула жинда гӀараб мацӀ лъалариле перевод абун хъвайинав гурищ? Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун. Гьеб жакъа умматалде ккараб унти.